Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka. Ayat yang terakhir surah An-Nisa ayat 176. Bismillahirrahmanirrahim. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Ayat 176. Mereka meminta fatwa kepada engkau. Katakanlah, Allah akan memberi fatwa pada kamu dari hal kalalah. Jika seseorang meninggal, tidak ada baginya anak, padahal baginya ada seorang saudara perempuan, maka untuk dia separuh dari apa yang ditinggalkan itu, dan dialah yang mewarisinya, saudara perempuan itu, jika dia itu tidak beranak. Maka jika adalah mereka, saudara perempuan itu berdua, maka untuk keduanya itu 2/3 dari apa yang ditinggalkan. Dan jika adalah mereka itu bersaudara-saudara, ada laki-laki dan ada perempuan, maka untuk yang laki-laki ada seumpama bahagian 2 orang perempuan. Allah menyatakan kepada kamu supaya kamu tidak tersesat, dan Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah mengetahui. Kadang-kadang kita dibawa membumbung tinggi kepada puncak cita-cita, supaya jelas ke mana jalan yang kita tuju. Maka diterangkan di ayat yang sebelum ini Muhammad sebagai burhan, kenyataan yang hidup dari Tuhan untuk menuntun manusia, dan diterangkan pula bahawa Al-Quran adalah cahaya yang akan menyinari jalan itu. Sehingga as-siratul mustaqim lah yang bertemu, bukan jalan yang buntu ujung. Tetapi dalam menunjukkan cita-cita yang tinggi itu, manusia akan bertemu dengan kejadian sehari-hari yang segera wajib diselesaikan. Di antara banyak hal sehari-hari itu ialah urusan faraid atau peninggalan harta pusaka orang yang mati, penambah keterangan yang belum jelas difahamkan, atau ada lagi kejadian lain sesudah ayat-ayat faraid yang dahulu turun. Maka meminta fatwa kepada engkau. Pangkal ayat 176. Ada beberapa riwayat tentang sebab turunnya fatwa Tuhan tentang harta waris bagi orang yang mati dalam keadaan kalalah.
kalalah. Dalam keadaan kalalah ini, menurut sebuah hadis riwayat Imam Ahmad, Bukhari, Muslim dan keempat penyusun As-Sunnah dan lain-lain lagi, asal mula turun ayat waris dari hal kalalah yang kedua ini ialah seketika Jabir bin Abdullah sedang sakit yang dia dizarahi oleh Rasulullah SAW. Ketika itu sakit Jabir sudah amat keras sehingga dia tidak sedar lagi dirinya lagi. Rasulullah SAW yang datang berziarah itu langsung mengambil wuduk, kemudian dipercikkannya air ke muka Jabir sehingga sedarlah dia akan dirinya. Waktu Jabir sedar, bertanyalah dia kepada Rasulullah SAW, tidak ada yang mewarisku kecuali kalalah. Bagaimana cara pembahagian warisnya? Lalu turunlah ayat farid ini. Hadis yang lain dari An-Nasai dan Al-Baihaqi dan Ibn Sa'ad dari Jabir juga menegaskan pula bahawa Jabir bertanya, bolehkah aku mewariskan untuk saudara-saudaraku sepertiga? Nabi menjawab, amat baik. Kemudian tanya Jabir lagi, bagaimana kalau separuh? Nabi jawab, amat baik. Kemudian Rasulullah pun keluar. Kemudian dia masuk kembali dan berkata, pada penglihatanku engkau belum akan mati kerana sakitmu yang ini. Allah telah menurunkan firman-Nya bahawa saudara-saudaramu itu mendapat 2/3. Inilah kata riwayat lain yang menjadi sebab turunnya ayat ini. Berkata Al-Katabi, Allah menurunkan ayat kalalah ini 2 buah. Yang satunya diturunkan di musim dingin, iaitu ayat yang disebut di permulaan surah An-Nisa. Di sana masih ijmal dan ibhan, belum jelas benar maknanya menurut zahirnya. Kemudian ia turun ayat yang sebuah lagi pada musim panas yang tertera di akhir surah An-Nisa. Di sana diberi tambahan keterangan yang belum begitu jelas pada ayat terdahulu yang disebut ayat musim dingin tadi. Tentang kalalah menurut riwayat Abdul bin Humaid dan Abu Daud dan Al-Baihaqi dan Abu Salamah, barang siapa yang tidak meninggalkan anak dan tidak pula bapa, maka pewarisnya adalah kalalah. Lanjutan ayat, katakanlah Allah akan memberi fatwa kepada kamu dari hal kalalah. Mereka telah menerima fatwa kepada engkau, hai Rasul, tentang kalalah, iaitu seorang yang sebagai Jabir bin Abdullah itu, kalau dia mati, dia tidak beranak dan ayahnya pun sudah tidak ada lagi sebab mati terlebih dahulu dari dia. Tetapi dia ada mempunyai beberapa orang saudara. Padahal dalam keterangan yang sudah tentang faraid, belum ada tersebut bahawa saudara-saudara itu mendapat bagian. Yang tersebut barulah saudara seibu saja. Kalau saudara seibu saja, dapatlah 1/6. Kalau lebih dari seorang, dapatlah dia 1/3. Lalu dibagi-bagikan. Itu yang tersebut dalam ayat kalalah yang dahulu, yakni ayat musim dingin. Sekarang, bagaimana tentang saudara yang bukan seibu, hanya sebapa? Maka datanglah fatwa Tuhan sebagai jawapan pertanyaan itu. Jika seorang meninggal, tidak ada baginya anak, padahal baginya ada seorang saudara perempuan, maka untuk dia separuh dari apa yang dia tinggalkan itu. Inilah fatwa bagian pertama dari ayat kalalah musim panas. Si mati tidak ada meninggalkan anak, yang ada hanya seorang saudara perempuan yang seibu, sebapa atau sebapa saja. Maka saudara perempuan itu mendapat separuh dari harta peninggalannya. Di sini hanya disebut tidak meninggalkan anak, tidak tersebut tidak meninggalkan bapa. Sebab meskipun tidak disebut, sudah terang arti kalalah, iaitu bapanya sudah meninggal lebih dahulu. Apatah lagi kebanyakan harta si mati yang akan dibagi itu pun adalah warisan dari ayahnya yang telah mati terlebih dahulu. Dan sudah nyata bahawa kalau ayah ada misalnya saudara-saudara terdinding. Dalam ilmu faraid, kalalah ini menarik hati kita
perbahasan ulama mengurai dan mengijtihadkan pemecahan dari ayat-ayat faraid itu. Ulama bermacam pendapat tentang anak di sini. Sebab dikatakan tidak meninggalkan anak, apakah termasuk juga anak perempuan atau anak laki-laki saja. Yang menjadi sebab pertikaian pendapat ialah kerana saudara-saudara perempuan sama sekali tidak mendapat pesaka kalau ada anak laki-laki. Tetapi kalau ada anak perempuan, saudara perempuan mendapat. Ulama yang berkata bahawa perkataan anak ini meliputi anak laki-laki dan anak-anak perempuan, tidak melihat jalan bahawa saudara perempuan mendapat pembahagian berserta dengan adanya anak perempuan akan jadi penghalang dari syarat tidak adanya anak perempuan. Kerana kemestian separuh untuk dia itu disyaratkan dengan tidak adanya anak perempuan. Tetapi kalau anak perempuan ada, maka dialah as-sabah yang mewarisi segala yang sisa dari segala pembahagian yang diterima oleh yang berhak menerima. Tetapi kalau tidak ada waris yang lain melainkan seorang anak perempuan dari seorang saudara perempuan dan dari seorang saudara perempuan, maka yang separuh untuk anak perempuan sebagai pembagian yang sudah tentu. Adapun yang selebih itu, tegasnya yang separuh lagi untuk saudara perempuan sebagai asabah, bukan sebagai ketentuan. Kerana kalau berserta anak perempuan, ada pula isteri. Si isteri mendapat ketentuan 1/8. Maka yang selebihnya adalah untuk saudara perempuan yang sudah kurang dari separuh. Dan kalau dia mendapat ketentuan separuh dan ada pula seorang anak perempuan dan ada pula isteri, maka masalah menjadi diaulkan dan kekurangan pembahagian dihubungkanlah dengan yang berhak menerima, sehingga yang didapat oleh seorang saudara perempuan tidak kurang dari yang diterima oleh seorang anak perempuan. Lantaran itu dapatlah disimpulkan bahawasanya kata ayat tidak meninggal anak meliputi akan anak laki-laki dan anak perempuan sekali. Dan dialah, iaitu si saudara laki-laki yang mewarisinya, iaitu mewarisi saudara perempuan itu juga ditakdirkan saudara perempuan itu yang mati terlebih dahulu, tentu saja dalam keadaan kalalah pula. Bapa sudah mati terlebih dahulu. Jika dia itu tidak beranak, tegasnya ada 2 orang bersaudara, seorang laki-laki dan seorang perempuan. Ayah mereka telah mati terlebih dahulu. Tiba-tiba mati saudara yang perempuan itu, sedang dia tidak meninggalkan anak. Maka saudara laki-laki itulah yang mewarisi seluruh harta perempuan yang mati itu. Berbeza dengan saudara laki-laki yang mati tidak meninggalkan anak, sebagai tersebut di pangkal ayat. Maka saudara perempuan itu mendapat separuh. Maka jika adalah mereka itu berdua, iaitu saudara perempuan itu berdua, sedang yang mati ialah saudara laki-laki, maka untuk keduanya itu 2/3 dari apa yang dia tinggalkan. Kalau seorang dapat separuh, kalau berdua dapat 2/3. Bahkan kalau mereka lebih dari berdua pun mendapat 2/3 itu. Sebagai saudara-saudara Jabir bin Abdullah itu, menurut setengah riwayat mereka ada 7. Tapi apalagi riwayat mereka adalah 9. Yang selebihnya tegasnya yang 1/3 lagi diserahkan kepada asabah kalau tidak didapati waris yang ada ketentuan menerima sebagai isteri. Dan jika adalah mereka itu bersaudara-saudara, ada laki-laki dan ada perempuan, maka untuk yang laki-laki adalah seumpama bahagian 2 orang perempuan, kecuali saudara yang hanya seibu, sebab mereka sudah mendapat 1/6, sebagaimana yang telah ditentukan pada ayat kalalah yang pertama di pangkal surah. Sebab yang 1/6 yang mereka terima itu adalah menggantikan pembahagian dari ibu mereka yang sudah meninggal lebih dahulu. Kalau bukan begitu, nescaya mereka tidak mendapat, sebab mereka bukan asabah si mati. Keterangan yang lebih terperinci dan pertikaian sedikit-sedikit di antara ulama-ulama fiqh
lebih baik dibaca pada kitab-kitab faraid yang khas sebagai yang telah dikarang oleh Dr. Syekh Abdul Karim Amrullah dan Syekh Ahmad Hassan Bangil dan di Malaysia oleh almarhum Syekh Tahir Jalaluddin dan kitab-kitab yang lain. Allah menyatakan kepada kamu supaya kamu tidak tersesat. Maka segala pernyataan yang diberikan Tuhan Allah berkenaan dengan hukum-hukum, terutama hukum faraid yang tersebut itu ialah supaya kita jangan tersesat, dan khusus dalam faraid supaya jangan teraniaya orang yang telah ditentukan mesti mendapat pembahagian. Apatah lagi keterangan pada ayat kalalah di awal surah. Sedangkan yang di awal surah itu barulah lebih jelas bagi kita bahawa saudara yang menjadi waris di situ yang dimaksudkan ialah saudara yang seibu saja. Setelah membaca keterangan dari sahabat-sahabat Rasulullah SAW, terutama dari hadis Sa'ad bin Abu Waqqas, sedang ayat yang ini yang disebut ayat musim panas sebab diturunkan di musim panas ialah mengenai saudara yang seibu dan sebapa. Dan Allah atas setiap sesuatu adalah mengetahui. Hujung ayat 176. Maka segala peraturan yang telah disampaikan Tuhan kepada kita itu ataupun ketentuan-ketentuan hukum adalah semuanya itu timbul dari pengetahuan Allah yang maha luas, yang berguna untuk keselamatan kita, memelihara hubungan keluarga satu sama lain dan hubungan yang mati dengan yang hidup, sehingga harta benda jangan sampai menjadi pangkal bala dan fitnah. Dan inilah yang dituju sejak dari permulaan surah An-Nisa sampai ke akhirnya sekali kepada ayat ini yang menjadi penutup pada surah yang banyak membicarakan hak, kewajipan dan nasib dari kaum perempuan itu adanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim.